19-чу бӀешерашкахь Оьрсийчоьнца хиллачу тӀамехь имам Шемал дакъалацарх Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана динчу дӀахьедарна жоп делла Дагестанан динан урхалло. Ша вехачу пачхьалкхана дуьхьал цкъа а ца ваьллера имам Шемал. 25 шера чохь шен вежарийн хӀусамаш, латтанаш Ӏалашдина цо, амма ша тоьлар воций хиъначул тӀаьхьа бертан дийцарш дӀадахьа реза хилла иза. 1999-чу шеран марсхьокху баттахь Дагестанан нохчийн тӀемалоша динчу тӀелатарх дуьйцучу заманчохь имам Шемал цӀе яхар догӀуш дац аьлла динан дайша. Иштта ца кхета уьш 90-чу шерашкахь имам Шемал ӀиндагӀо шен къам Оьрсийчоьнна дуьхьал тӀаме гӀаттийна ала гӀерта те нохчийн куьйгалхо бохуш. Кавказан маршо къуьйсуш оьрсийн эскарна дуьхьал тӀом бина ву иза. 1859-чу шарахь Дагестанера Гуниб схьайоккхучу заманчохь йийсаре лаццалц, СаӀуд-Ӏаьрбийчуьрчу Мединехь кхелхина имам Шемал дӀавоьллина ву Ал-Бакъин кешнашкахь. Дейишас къиза йиттина Москварчу клиникехь латточу Ажигова Ӏайшата ах куьг дӀадаьккхина аьлла хаам бина Москварчу «Рошал» клиникан пресс-гӀуллакххоша. Кху беттан 5-чохь клиникан лоьраша консилиумехь сацам бира, аьтту куьг дӀа ца даьккхича дийр дац аьлла. Операцин цхьа этап чекхъели, аьтту куьйга чохь са доцу меже дӀа а йоккхуш аьлла яздина клиникан зорбанчаша. Карладоккху, кху беттан 4-чу дийнахь кхачийна Ажигова Ӏайшат Несарарчу дарбан цӀийне, дегӀа тӀехь дуккха а чевнаш йолуш. ГӀалгӀайчуьрчу талламан комитето бехк кховдийна 35 шо долчу йоӀан дейишига Ганиева Макке, цо 7 шо долчу шен вешин йоӀан могушалла вуно талхорна. Соьлжа-ГӀаларчу «Ахмат» клубан вице-президенто Айдамиров Ахьмада дӀахьедина, стадионашкахь шайн клубо йий духкур дац аьлла. Байначу баттахь Пачхьалкхан Думан ЛДПР цӀарахчу депутаташа парламенте низаман проект кховдийра, Оьрсийчоьнан стадионашкахь йий дохкар магор хьоьхуш. 2005-чу шарахь йий маларехь, дохкарехь дозанаш тохар аьлла федералан низам тӀеэцчхьана стадионашкахь духкуш дацара и. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.